Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Kalou, au na turavita na nodra bula ena itavi ko ni sa kacivi kina, veikacivi kina na matanitu ena nodra bula, ena itavi ni nodra qaravi na lewe ni vanua na Kalou ena neimami matanitu lomani o Viti. Vinaka vakalevu na Kalou vei ira era vakaleqai ena cagilaba, o Tropical Cyclone Harold na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sa cabora na nodra bula vei kemuni, the rehabilitation process in all aspects of life, oh Father God. Na nodra kena tarai, na nodra tarai cake, na nodra veivakatorocaketaki, na nodra veivalevale, nodra veiteitei, na veikorokoro ena yasana vakaturaga o Kadavu, vaka kina yasayasa mola, na vanua veiyanuyanu kece sara, na veikorokoro era vakaleqai. Vinaka vakalevu na Kalou na veivakatorocaketaki, na dodonu ni daligamuni matau sa dau dina, sega ni dau lekaleka me dau ia na veivakabulai. Na daligamuni sega ni dau didivara me dau rogoca na neimami masu, Tamaqu, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sautu, keitou sa vakatusa na sautu, na sau lagilagi vei kemuni ena mataka vinaka edaidai, vei ira kece sara era vakaleqai. Vaka kina na Kalou, na veika ena revurevu ni veika e mai sotava na neimami matanitu, levu era sa vakacegui na nodra cakacaka. Era sa veiraiyaki na mawi, na matau, era sa sega ni kila na Kalou na vanua me ra rawata mai kina na veika me biu kina na kakana e dela ni teveli, saumi kina na bili, na rent, na mortgage me saumi, na ivodovodo i koronivuli vei ira na gone, na veika me ra kania na veisiga, Tamaqu. Au sa laiva na qeteqete ni ligamuni, Turaga, ni qai raica na nodra bula. Sega beka ni ra na tukuna, ia kemuni ko ni raica na mata ni yalodra na Kalou, na veika era dabe kina na Kalou. Sega ni dua na ka e vunitaki vei kemuni, Turaga. Au sa cabora na nodra bula vei kemuni, me ra vakararavitaka na nodra bula vei kemuni ena mataka ni siga vinaka edaidai. The economy of the kingdom of God will never run out. The stock room in heaven, oh Father God, will never run out. Vinaka vakalevu Turaga, ke dua na vanua me keimami ravi kina ena vakataotioti gauna oqo, na gauna dredre keimami lako curuma, na gauna dredre levu sara ka beka keimami na lako curuma, na gauna ni dravuisiga, na gauna ni lauqa, na gauna ni sega kina na ka, se na gauna cava keimami na sotava kina na veidredre, Turaga. Ena lakolako keimami sa curuma, Tamaqu, kemuni na me kei vakauqeti na neimami bula me keimami rai vei kemuni. Baleta e tukuna na nomuni tamata Tevita na tui ena Same 16:2, edai au sa qai kila, Jiova, ni noqu vinaka e tiko ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou, sa cabora na bula ni veiqaravi na loma ni matanitu lomani o Viti. Ni ubiraka na neimami vanua, na neimami matanitu lomani o Viti, na kena veiofisi, na kena veivale ni volavola ni veiqaravi kece sara, na veiministry kece sara vakamatanitu, vaka kina vei ira na private sectors, era duavata kei na talave cake na veivakatorocaketaki ni matanitu. Neimami matanitu lomani o Viti, na qeteqete ni ligamuni, ubiraki na nomuni dra talei savasava ena mataka ni siga vinaka edaidai, me na rokovi dokai, vakacerecerei tu ga kina na yacamuni ena mataka ni siga vinaka. Na Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni tuvatuva. Vinaka vakalevu Turaga na ivatavata keitou mai dabe rawa tale kina na mataka ni siga edaidai. Me keitou laveta vei kemuni Turaga na veiulutaga keimami sa dau mai kaya vakalevu, kaya vakawasoma ki vei kemuni Jiova na mataka ni siga edaidai. Bera ni keitou qai cabe mai na mataka nikua, ko ni sa kila neitou tiko sobu, neitou tucake, na neitou vakanananu ni se yawa, ko ni sa kila na mataka ni siga edaidai. Vakavinavinaka vakalevu Turaga na veiulutaga mai cabori na mataka ni siga nikua Turaga. Na ulutaga keimami dau nanuma, keimami dau masulaka ki vei kemuni ena veigauna kece sara ena loma ni porokaramu oqo ka na Miracles Do Happen ena mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na Kalou na yago i Karisito ena mataka ni siga nikua, ena neimami vanua lomani o Viti na mataka ni siga edaidai. Cabora vei kemuni Turaga na Kalou, vinaka vakalevu na veiraivotu, vinaka vakalevu Turaga na veiraivotu ko ni biuta ki na veimata ni yalo ni qase levu Turaga ra veiliutaki ena mataka ni siga edaidai. Cabora yani vei kemuni Jiova na mataka nikua ni keimami vakabauta, keimami vakadinata Turaga ni na dodo na ligamuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na Kalou na lotu i Jisu Karisito Turaga na neimami vanua lomani o Viti. Keimami sa duavata na mataka ni siga edaidai me keimami cabora ka dulaka cake vei kemuni na mataka nikua na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, au sa masu na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai, nomuni na vakayaco ka, nomuni na veisotavi Turaga na neimami yasana, neimami vanua e cabori na vanua oqo Turaga ki vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Levu na vakavuvuli, levu na draki Turaga keimami sa mai donumaka. Tekivu me sa seavu yani Turaga na bula ni veiqaravi vakayalo ka vakaidina vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edaidai. Keitou vakavinavinaka Turaga na porokaramu oqo rawa ni vakananuma tiko e Viti na mataka ni siga edaidai. Me keimami dau nanumi ira Turaga na neimami talatala, o ira na neimami qase levu Turaga na mataka ni siga edaidai. Keitou nomuni tamata na mataka nikua me keitou masulaka vei kemuni Turaga na ikatolu ni ulutaga, sa i koya na isoqosoqo lotu ni qaravi kemuni Turaga vakayalo ka vakaidina na mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na Assemblies of God, na kena qase levu, o ira na kena italatala qase, ira na kena dauniveiqaravi na Kalou. Sa cabora vei kemuni Tamaqu na veivanua e buroro kina na yasa ni 14 neimami vanua. Sa masu na Kalou na mataka ni siga edaidai, nomuni na vakayaco ka Turaga na mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na qase levu ni lotu Wesele, Viti kei Rotuma na mataka ni siga edaidai. Ira kecekece sara Turaga na kena ivakatawa, na kena talatala Turaga na Kalou, tuirara Tamaqu na mataka ni siga edaidai. Na qase ni lotu Turaga, na veivavakoso sa masulaki vei kemuni, nomuni na veivuke, nomuni na veivakarautaki na mataka ni siga edaidai. Na lotu Kavitu, ira kece sara na dauniveiqaravi, na lotu Katolika na mataka ni siga nikua Turaga, na Baptist Turaga, masulaka vei kemuni na mataka ni siga edaidai. Salvation Army, vinaka vakalevu Turaga nomuni na cakacaka mana. CMF Turaga, na qase levu Turaga, na kena italatala qase, ira kece sara na dauniveiqaravi. Sa keitou duavata na mataka ni siga edaidai na noqu Kalou, ni keitou masulaka, cabori, dulaka cake vei kemuni Jiova na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni kama, bula ni cakacaka vata, na bula Turaga ni lomana na nomuni cakacaka ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na vanua keimami sarasara mai kina, na vanua keimami vakarogo tiko kina Turaga na mataka ni siga edaidai. Ena porokaramu oqo na mataka nikua keimami sa masu na Kalou, neimami vanua, na kena bula Turaga e vakatau tiko Turaga, neimami duavata mai ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, keimami sa vesuka na cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto, yalo ni veivakatotogani ni vu ni ca ena mataka ni siga edaidai ena loma ni valenilotu Turaga. Levu na veika Turaga sa vakacacani, levu na veika Turaga, levu na icabocabo ni soro tani eso Turaga sa tekivu me bucini na loma ni valenilotu Turaga na mataka ni siga edaidai. Levu Turaga na Kalou, keimami sa lako tani mai na nomuni dina, lako tani mai Turaga na inaki keimami kacivi kina ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa masu na noqu Kalou Turaga, nomuni na vakadrodroya, nomuni na vakaliwava na Yalomuni na Yalo Tabu i Viti nikua, me na vakarokorokotaki kina na yacamuni. Tamaqu, sa vesuka na cakacaka ni lotu makawa, na veiqaravi Kalou vakamatakau eso, basika na veiporokaramu Turaga sega ni vakalou ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa tusaqata ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Lotu moce, na lotu vucesa Turaga na Kalou, na lotu ni vakalomavinakataka na tamata, keitou sa tusaqata ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na Kalou na mataka nikua, keimami na, ko ni na vakasucuma eso na tamata ni valu, so na tamata qaqa ni Kalou Turaga, ko ni na vakasucuma ena neimami vanua ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga nomuni na veivuke, nomuni na cakacaka mana na noqu Kalou. Keimami sa ciqoma Turaga na Kalou na Yalomuni na Yalo Tabu, ni na yavavala ena loma ni valenilotu, na yavavala Turaga ena veisoqosoqo lotu Turaga, me keimami na sarava, keimami na raica Turaga neimami Viti Turaga ni na vou mai ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Nomuni kaukauwa Turaga sa tekivu me yali yani. Nomuni cakacaka mana Turaga sa tekivu me yali yani Turaga ena loma ni valenilotu eso. Keimami sa masu ena mataka ni siga edaidai ni na vakalesui na nomuni kaukauwa ena veicabocabo ni soro kece sara Turaga, e sa cavuti kina na yacamuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga edaidai. Levu na ka keimami vakacalakataka. Keimami sa duri na mataka nikua na noqu Kalou. Keimami sa kerea nomuni veivosoti, kerea nomuni veisereki na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na vuku, na yalomatua, na kila ka, bula ni lomani kemuni vakayalo ka vakaidina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga, vinaka vakalevu, keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni. Nomuni na vakayaco ka Turaga, nomuni na cakacaka mana Turaga na veivalelotu kece i Viti Turaga, na veiyago i Karisito kecekece Turaga. So keitou cavuta, so keitou sega ni cavuta na Kalou. Sa masu na mataka ni siga edaidai, nomuni na cakacaka yaco, nomuni na cakacaka mana. Keitou sa ciqoma na vakabauta, keitou sa ciqoma Turaga na Kalou na ka vovou ko ni na vakarautaka Turaga. Keimami na cakacaka vata, keimami na veitoroligataka na lomamuni Turaga i Viti ena mataka ni siga edaidai. Laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki na yacamuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Keitou sega ni guilecava Turaga na Kalou na economy, na veika e donumaka tu oqo Viti ena mataka ni siga edaidai. Masulaka vei kemuni Turaga na Kalou na veika vakailavo. Masulaka vei kemuni Turaga na kena vakananumi, na kena vakasamataki, na veivatavata me dau masulaki, cabori kina vei kemuni Turaga na veiulutaga kece sara ena mataka ni siga edaidai. Bless-taka Turaga na bula era vakarogo mai, vei ira era sarasara mai na ivolamata, era sarasara tara mai Turaga na television Turaga. E sega na 14 ni neimami vanua. Sa masu na Kalou, nomuni na veisotavi ena mataka ni siga edaidai. Cabori tale vakadua vei kemuni Turaga na porokaramu oqo. Vei ira era sarasara mai Turaga. Vei ira era Turaga na qai lai sarasara vakamalua. Sa vakavinavinakataki Turaga na Kalou. Na vanua cava era sema tiko mai kina. Nomuni na bless-taka na nodra bula. Na mataka ni siga edaidai. Masulaki na text. Masulaki kece sara Turaga na vanua cava era na qiri mai kina Turaga na mataka ni siga edaidai. Keimami sa ciqoma Turaga na ilumu ni veivakabulai ena loma ni dua na aua oqo. Ena mataka ni siga edaidai. Masu tiko ena vakabauta kei na vakavinavinaka. Masu ena vukumuni ga o Jisu. Sa yaco me neimami iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni, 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 emeni. Veikidavaki tale yani vakadua vei kemuni na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Vakatale ga kina vei kemuni ni sa qai dola retio yaloyalo tiko ena mataka ni siga edaidai. O ni sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sega tale ga ni guilecavi vei kemuni o ni sarasara tiko mai na yasana o Lau ena mataka vinaka ni siga edaidai. Kila ni ra sarasara tiko beka, sarasara tiko mai na Walesi platform ena mataka ni siga edaidai. Dou sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na Miracles Do Happen ena Mai TV, rawa ni o ni qiri mai ena 327-5136 na talevoni dabe, se na text, e vica na text sa toka qo. Kevaka tale ga o na qai text tiko mai ena mataka vinaka ni siga edaidai ena 9722117, rawa ni o ni text-taka mai kina na nomuni gagadre kevaka o ni vinakata mo ni masulaki ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vei keda sa na wiliki tiko na text ena mataka ni siga edaidai, kevaka o sarasara tiko mai na mataka nikua, o vakila ni o vakatautauvatataki iko ena text e wiliki tiko, ciqoma ni ra na masu tiko na italatala qase ena mataka nikua, ciqoma tiko ni na veivakabulai na Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Talatala qase, sa vica na text sa toka qo, tou sa na goleva sara yani ena mataka vinaka ni siga edaidai. Rauta ni 50 vakacaca tiko na text era biu tiko mai na mataka ni siga edaidai. Ni tou masu, ko keitou na masulaka na gauna ni live qo, ena qai dau lai oti qo, ena qai lai caka tale tiko na masu, ni na dau masulaki tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Vei keda eda sema tiko mai, sarasara tiko mai na mataka nikua, duavata tiko mai vata kei keitou na neitou itavi na masu, nomu itavi na kerekere mai, nona itavi na Kalou na veivakabulai ena mataka vinaka ni siga edaidai. Talatala qase Lino, na rua ga na ulutaga ni text toka qo, na dibiqu e dau mosi tiko vakalevu, vakatale ga kina na makubuqu ena vuku ni mosi e lako curuma, kei na vurequ e dau mosi tale tiko ga. Katolu ga ni text, qo ga i Tamavua, au gadreva tiko na vinakata tiko, keirau vinakata tiko vakaveiwatini, rau gagadre tiko me dua na nodrau isolisoli ena mataka vinaka ni siga edaidai. Masulaki mada ga vei kedatou na text ya, ni bera ni toso tiko na veiqaravi ena mataka ni siga. Turaga, au sa masulaka na text e lako tiko mai na mataka ni siga nikua, masulaka Turaga vei koya e mosi tiko na dibina, dibi ni mawi se dibi ni matau. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, au sa vakarota na mosi, se vakarota na mate e tiko na sui ni dibina, na lewe ni dibina, na yaca i Jisu me vakatikitiki tani. Siga levu nikua vakaroti, me vakatikitiki, me biuta na dibina na yaca i Jisu. Ena siga nikua au sa masulaka tale ga Turaga na text e mosi tiko na vorena. Turaga, au sa masu na noqu Kalou, kemuni na cakacaka mana, sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Nomuni vosa kaya vei keimami, na we ni kemuni kuita ena vakabulai kina Turaga noqu Kalou. Koya e text tiko mai. Vakatale kina eso era text tiko mai na Kalou. Ena siga vinaka nikua e tautauvata beka na nodra text, e tautauvata beka na nodra vinakata tiko na bula, e tautauvata beka na kisi ni mate tiko vei ira. Sa masu na neimami Kalou, kemuni na veivakabulai na siga levu nikua. Masulaki tale ga na veiwatini rau text mai na Kalou, gadreva tiko na vakaluveni. Oi kemuni na Kalou ko ni bulia na kato ni gone, na kete ni dua na marama, kemuni ko ni kila. Au sa masulaka noqu Kalou na kete, na kato ni gone. Ke tu beka na tauvimate, e tu beka na ka e vakatatao, au sa vakarota me vakatikitiki tani ena yaca i Jisu. Ena siga levu nikua, vinaka vakalevu nomuni kaukauwa ni na veivakabulai, na veisereki. Keimami sa ciqoma Turaga, vakalewe na kete na kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Ni rau na tukuni yalotaka vakaveiwatini ke balavu beka nikua, me rau na vakadinadinataka na liga i Jiova sega ni lekaleka. Ni na cakacaka mana, o Turaga, na basika dua na gone loma ni matavuvale, me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Keimami sa ciqoma na sau ni masu, kaukauwa ni yacamuni Jisu na neimami Turaga, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Haleluya. Tou sa na ciqoma sara mada dua na qiri qo. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni yadra. Ni yadra. Emeni. Alo. Ia, ni bula. Keitou sa rogoci kemuni. Ni bula vinaka. Ni bula, ni bula. Dua ga noqu kerekere. Me masulaki na neitou ta e vucelevu tiko na nona qurulaso na yasana imatau. Emeni. E sega ni rawa tiko ni taubale. Emeni. Sa koya ga ya? Io, kerekere. Sa donu, talatala qase. Naka. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, tukuna na nomuni vosa, na veika kece sara keimami kerea ena yacamuni, keimami na ciqoma vakakina. Turaga, au sa cabora na Kalou na qiri e lako tiko mai na yakavi ni siga vinaka edaidai, na Turaga e mosi tiko na qurulasawa. Vuce tiko na Kalou na mata ni kuli beka, se na masela, se na mata ni nave, se kamusu tiko beka na sui, Tamaqu, au sa vakatusa na bula ena siga levu vinaka edaidai, na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, ni na yaco na bula ena siga nikua, ena rawa vakalevu sara, baleta ni tukuna na nomuni vosa na Joni 10:10, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Turaga, ni ko ni na vakaukauwataka na qurulasawa ya. Me tu cake tale na Turaga ena siga nikua. Me yaco sara ga ena tiki sara ga ni gauna oqo. Ena yaca i Jisu. Keitou masu ena vakabauta. Eratou ciqoma tale ga, eratou qiri tiko mai ena vakabauta na Kalou. Baleta ni ratou kila ni na rawa na bula. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka edaidai. Rokovi dokai kina na yacamuni. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Amen. Dua tale na itokani sa tu oqo. Praise the Lord, ni sa yadra vinaka kemuni. Ni sa yadra vinaka. Ni sa yadra. Ni bula vinaka. Tale ga sini tu waraka toka na. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Mai, nomu ulutaga. Emeni. Io, mai. Ni kua ni vakarorogo tiko va na retio yaloyalo, ni veitalanoa ga mai va na talevoni, e? Keitou sa rogoci kemuni tiko. Talatala. Ia, keitou sa rogoci kemuni. Sa bula. Emeni. Emeni, emeni. Mai, nomuni ulutaga. Tala, o yau sa musu na yavaqu matau. Emeni. Sa musu oti na yavaqu matau. Au tauvi mate ni suka. Emeni. Tauvi ni mate ni suka tiko. Sa koya? Sa na masu yani o Talaqase Elino, vakabauta ni na cakacaka mana na Turaga, e? E, sa. Na ka, Jisu. Sa bubuta tale na yavaqu. Ka vakalevu Turaga. Na vakalevu ni cakacaka mana. Na vakalevu ni na sa koso, na vakalevu ni na veivakabulai. Mate ni suka tiko e yavana. O Turaga, ni vakamamutaka ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivakabulai nikua. Kemuni ko Jiova Rafa, Kalou ni veivakabulai. Au sa vakarota na mate ni suka ena yaca i Jisu, me vakatikitiki tani. Me biuta na yavana, me biuta na sui, me biuta na lewe, me biuta na kuli ni yavana. Ena yaca i Jisu, me vakatikitiki tani. O, ciqomi na bula, sereka na bula. Baleta kemuni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu Turaga, noqu Kalou, na nona bula. Ke dua na vanua vakavakila e mavoa tiko na Kalou, ni vakamavotaka. Baleta kemuni na Kalou, ni vakamavotaka na mavoa. O noqu Kalou, na we ni kemuni sa na bula kina na Turaga. Nona qiri mai, nona vakabauti kemuni. Sa ciqomi na bula, ciqomi na seleki, ciqomi na cakacaka mana. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Haleluya. Emeni, emeni. Talaqase, dua tale na text qo ni tou ta, mosi tiko na uluna, na daligana, tauvi ulcer kei na gastric. O oti qo e tolu na vula na nona davo. Vata kei na karua ga ni text, Maria, tauvi mate ni kuli, sa oti qo e ono na yabaki. Na gone yalewa qo e vaqara tale tu ga e dua na nona cakacaka, me na masulaki tale tu ga vei keda ena mataka vinaka ni siga nidai. Talaqase. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, mawe ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Au sa vakatusa na Kalou na bula vua na Turaga e tauvi mosi ni ulu tiko, mosi tale tu ga na daligana. Tiko tale ga vua na gastric ulcer, na mate ni davo i buco na Kalou, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sa ubiraka na nona bula ena nomuni dra talei. Me na drodrova na bure delana, curuma sobu na veigacagaca kece sara. Me na siga vinaka edaidai, me na yaco na bula na nomuni veivakabulai. Me tu cake na nomuni tamata, me qarava na nona itavi. E sa veikacivi kina na Kalou. Sa via tolu na vula na nona davo tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa ciqoma na bula. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, ena ratou text tiko mai na Kalou, ratou vakabauta na nodratou vinaka e tiko vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula nei Maria, na mate ni kuli, au sa vakatusa na bula vinaka na Kalou, au sa cavuraka na yalo ni mate ni kuli ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu na Kalou. Au sa vakatusa na bula taucoko, na bula sautu, na saulagilagi kina na nona bula. Vaqara cakacaka tale tiko ga na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sa tu saqata na cakacaka ni meca, na cakacaka ni tevoro, na veika e vakalatilati na Kalou ena nona bula. Ena vuku ni bula vakataumate, vakakina na Kalou, na veivanua kece sara e sa biu kina na application ni veika ena vaqarai kina na vanua me na cakacaka kina, Tamaqu, kemuni na cakacaka mana. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, ko ni na tara na veiyalo kece sara era vakatulewa na kena ciqomi na nona application na Kalou. Ena siga vinaka edaidai, keitou sa ciqoma ena vakabauta, na vakavinavinaka, na isau ni masu ena mataka ni siga vinaka nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. me vakarokorokotaki tiko ga kina na yacamuni. Emeni. Dua na itokani sa toqo. Praise the Lord, ni sa yadra vinaka. Ni sa bula vinaka kemuni. Ni sa bula. Ni sa bula vinaka. Emeni, emeni. Au kerekere wale tu ga. Mai. Kerea ni masulaki wale tiko ga na neirau bula va keirau sa tiko vata. Ia ni sa bula vinaka. Emeni, emeni. Mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Au kerekere wale tiko ga, kerea ni masulaki. Sa vica na yabaki neirau tu, keirau sega tu ni vakamau. Emeni. Bula ni vakawelewele tiko vei turaga. Sega ni ka tiko. Au kerea ga me masulaki na bula ni vosa muri e tu na neirau yasana ruarua. Emeni. Emeni, kemuni me dua na gauna totolo duadua mo na cakacakataka kina na, mo na drau na baleta qori, drau se tu sara tu ga na sega ni vakalou tu na tu drau tiko kina qori, e? Keitou na veimasulaki yani na mataka nikua, kemuni mo ni na cakacakataka na nomuni vakabauta me na rawa ni veiblesstaki kina na Kalou ena nomu bula, ka vakauasivi na matavuvale o iko via tauyavutaka tiko qori ena mataka ni siga nidai. Ni na masu na talatala na mataka ni siga nikua, vakabauta, vakadinata na Kalou me na cakacaka. Sa na cakava na Kalou na nona itavi, o kemuni mo ni na cakava na nomuni itavi tale ga ena mataka vinaka ni siga nidai. Talatala qase. Turaga, au sa masulaka na marama e qiri tiko mai, nodrau gadreva tiko na vakamau vakaveiwatini. Sa vakarota na yalo ni vakawelewele, mataboko vakayalo, sa vakarota na yaca i Jisu. O Turaga, na bula ni lasa, na gasa yawa. O, sa vakarota na yaca i Jisu. E tu na yalo e vesuka tu na nodrau bula, na curse, na vosa minimini. Au sa vakarota, au cavuraka, vakatawayagataka, vakamai ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni qai vauci rau vata, kauti rau vata mai na loloma dina, na veilomani, cakacaka vata me rau rai vakayalomatua, rai vakalou me tiko vei rau. Vakauasivi Turaga me rau na rere mai kemuni. Au sa masu na neimami Kalou, nodrau vuvale na veisiga ni mataka. Sa vakatautaki nodrau cakava dua na digidigi nikua, me rau sa vakaio ki vei kemuni, me rau sa masulaki vakacabori, me vakalou na nodrau tiko na Kalou. Ena siga vinaka nikua sa masulaka, au cabora ki vei kemuni. Ke tu beka na ka e vakatatao, rusa beka eso na ka me rau mai duavata. Au sa masu na neimami Kalou. Ke tu na yalo e vakalatilati, ke tu na yalo e vakatatao, sa cavuraki na yaca i Jisu. Sa vakatawayagataki na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu ni qai vakayaco ka, cakacaka mana. O, na veiyalayalati rau sa yalodina kina, na veiyalayalati rau sa via duavata kina. Ke tu na cakacaka ni meca me vakatatao, au sa masu na Kalou, yalo ni tatao wasewase, vakaroti na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na vinaka, vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu na yalo ni veilomani, vinaka vakalevu na ilumu vakalou na kauti rau vata mai. Ena kaukauwa na yaca i Jisu. Keitou sa ciqoma na vuvale vinaka na veisiga ni mataka. Sa ciqoma Turaga matavuvale sa vakalou ki vei kemuni. Vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Ciqoma ena vakabauta na gagadre ena kaukauwa na yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Talatala qase, o Niumaia, Niumaia e waraka tiko na nona ilesilesi vaqasenivuli. Se bera tiko ni dua na ilesilesi mai na tabana ni vuli na mataka vinaka ni siga edaidai, vaka tale ga kina na dua na itokani qo vaqara cakacaka tiko ena Gaundara Shipping kei na kisi ni nona veilewai ena 28 ni siga ena mataka, ena loma ni vula qo, e. Qo ka e rua na talatala, masulaki mada ga vei kedatou na text qo na mataka ni siga edaidai. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, sa cabori na Kalou na ulutaga ni masu vei kemuni ena mataka ni siga vinaka edaidai. Niumaia e vaqara tiko na Kalou na e dua na lesilesi ni tavi vaqasenivuli na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tukuna na nomuni vosa, au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. O koya sa rogoca na domoqu, e dolava na katuba, au na curu yani, au vakayakavi vata kei koya, ena vakayakavi vata tale ga kei au. Kemuni na katuba ni veikatuba, Tamaqu. Kemuni na sala, kemuni na dina, kemuni na vu ni bula. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu na katuba ena tadola na veigagadre eso e tiko kina o koya na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na cavuraki laivi na Kalou na yalo ni vakawelewele, na ivesu ni tu vaka na koro, Tamaqu. Na cakacaka ni vu ni ca keitou sa talaraka, keitou vakatawayagataka, vakarusai, vakamai na buka waqa mai eli. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, ni na tadola na veimata ni katuba eso, na vanua e dabe kina na nona gagadre. E text mai nikua na Kalou, e kerea mai na nomuni veivuke, baleta ni kila ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou, kemuni na cakacaka ena vakabauta e dabe kina o koya ena mataka ni siga vinaka edaidai. Dua tale na turaga e text tiko mai, kerea tiko mai na veimasulaki ena vuku ni dua na kisi beka ni veilewai e dabe kina ena mataka ni siga vinaka edaidai. Kemuni na Turaga ni lewa ni veituraga ni lewa. Kemuni kila na dredre e lako curuma. Kemuni kila na dina ni veika e beitaki kina, Tamaqu. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, ko ni na vakayaco ka ena mataka ni siga vinaka. Ke tu na malumalumu, kemuni na vakavinakataka. Sega tale ni dua na tamata ena vuravura oqo ena vakavinakataka na neimami bula. O kemuni ga na Kalou savasava ena mataka ni siga vinaka edaidai. E qai nanuma na nodra bula na Kalou ena mataka ni, nona bula ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na ka28 ni siga, vaka ena lako curuma, ko ni na vakatulewa taudua ga na Kalou, me na rogo taudua ga na nomuni vakatulewa ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ciqomi na isau ni masu ena vakavinavinaka. Jisu na iVakabula dina e dua bau ga. Emeni, emeni. Dua na itokani sa tu qo, ni sa yadra vinaka. Emeni. Ni sa yadra. Ni yadra vinaka kemuni. Ni sa yadra. Mai, nomuni ulutaga kemuni. Ni sa yadra vinaka. Alo. Ia, ni yadra vinaka. Ia, keitou sa rogoci kemuni. Rawa ni vakalailai mada ga vale nomuni retio yaloyalo, Nau. Ni kua ni vakarogoca na retio yaloyalo, ni vakarogo tu ga mai na talevoni, e? Sa gole tale na wekada ya. Dua tale na text oqo, dua na marama o Kelera mai Burewai. Sa sega tu ni lako rawa, talega Selino, sa sega ni lako rawa tu na marama oqo, sa tu ga i vale, kerea tiko na veimasulaki, vaka tale ga kina e dua na marama tiko sara mai Niusiladi. Na marama tale ga oqo e tauvi koya tiko na vaka e dau malumalumu na nona vakasama, na vakatotogani koya toka na vu ni ca, na yaluma kei na vesu e vesuki tu kina na marama oqo ena mataka ni siga edaidai. Kena ikatolu ga tale ga se na neitou property e gadrevi tiko me volitaki vakatotolo ena vuku ni neitou vaqara tiko na ilavo me keitou migrate kina ena mataka vinaka ni siga edaidai. Tolu na text ya, neitou na ciqoma tiko dua na qiri qo na mataka ni siga edaidai. Ni sa yadra, ni bula vinaka kemuni. Hello. Ia, ni bula. Ni sa bula. Se bera beka ni vakarau na itokani ya, masulaki mada ga na tolu na text, tale ga. Turaga, masulaka na marama mai Burewai, cabora na bula ki vei kemuni Turaga. Vakatotogani tiko na bula ena tauvimate, na malumalumu ni yava, sega tu na rai ni taubale. Au sa vosa ki na duru, au sa vosa ki na belo ni duru, au sa vosa ki na qurulasawa, au sa vosa ki na sui ni yavana. Kaukauwa ni yacamuni Jisu me cakava nona itavi ena yago ya, cakava nona itavi ena yavana. O, sa vakarota Turaga, malumalumu ni duru me vakatikitiki tani ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki. O, na taubale vakavinaka, na taubale me vaka sara ga ni buli koya, me taubale ena siga vinaka nikua. Sa masulaka na Kalou ni qai takoso vua na marama mai Burewai. Vinaka vakalevu ni veivakabulai ki na nona bula. Nanuma tale ga na marama mai Niusiladi, vakadua malumalumu na vakasama, veivakatotogani vu ni ca, vesuki tu kina na nona bula. Au sa vakarota na cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto. O, vakaroti na yalo mai bulu, na yalo mai eli, yalo ni veivakatatao, yalo Turaga ni veivakamaduataki, rai vakamatalevutaki ki na nona bula Turaga. E vaka e dau lako tu na Kalou, e vaka e kauta mai na madua. Au sa vakarota noqu Kalou, yalo ni veivakasesei. O noqu Kalou, ni siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga ni qai takoso ki na nona bula. Marama Turaga mai Niusiladi. O, vinaka vakalevu ni vakatudunutaka na nona vakasama. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni buli koya me ucui kemuni ka itovo-taki kemuni. Au sa masulaka tale ga na property, vinakati me volitaki, sagai tiko Turaga na toso, dua tale vanua, migrate beka. Au sa masulaka Kalou, na katuba o kemuni ni sega na katuba, ni na vakarautaka na sala, baleta kemuni na sala. Vinaka vakalevu ni vakarautaka noqu Kalou e dua na mai volia na property, baleta na nodratou gagadre na Kalou, dua beka na vanua me ratou na lako yani kina. Kemuni na Kalou, sega ni dua na ka e dredre ki vei kemuni. Na ka sa dredre vua na tamata, rawarawa ki vei kemuni. Veisotavi ena tolu na ulutaga ni masu qo. Vinaka vakalevu ni qai takoso. Bula na marama mai Burewai, ena bula na marama Turaga mai Niusiladi. Vuvale gadreva tiko me volitaki na property, ena yaco vakakina ena siga vinaka nikua. Sa ciqomi na isau ni masu, yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni. Dua tale na itokani sa tu qo, ni sa yadra vinaka kemuni. Ni sa yadra vinaka. Io. Emeni, emeni. Keitou sa rogoci kemuni. Io, dou bula vinaka na turaga talatala. Bula, bula vinaka, bula vinaka. Au mai qirita tiko ga yani baleta na leqa tiko e duruqu kei na dibiqu. Emeni. Na batabataqu e via tatara sara toka na sui. Sa dredre toka na veilakoyaki na lai liwa qo. Au kerea tu ga ke rawa ni dou masulaka tale na dibiqu vata na duruqu toka qo na sa mavoa makawa. E sa qai tatara mai qo na yagoqu. Vakadredretaka toka na veitosoyaki. Vinaka vakalevu na itavi dou qarava tiko talatala. Vakavinavinaka vakalevu vei kemudou. Vinaka sara. Vinaka vakalevu, talatala. Turaga Jisu, ena yacamuni e tu cake kina na wamalai. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, keitou vakabauta na Kalou ena rawa tale ga ni yaco na nomuni veivakabulai. Vua na nomuni tamata e kerea tiko mai na Kalou na nomuni veivakabulai na duruna kei na dibina. Father, I speak to the osteoarthritis, arthritis of the knee and the hip joint. Right here, right now, I speak against it in the mighty name of Jesus. Vakataucokotaki na Kalou, you will put everything together right now. The cartilage will regrow, will regenerate in the mighty name of Jesus. Ena mataka ni siga na Kalou, au sa vosa ki na mosi na Kalou, ni na yaco na vakacegu, na cavoraki laivi na Kalou na mosi ena mataka ni siga vinaka nidai. Na yaco na bula taucoko, me tucake na nomuni tamata, me cavuikalawa, me vakavinavinakataki kemuni, me vaka na nomuni tamata ena mata ni valenilotu mai lagilagi, a sa tucake ka rika, ka vakarokorokotaki kemuni ena siga vinaka edaidai. Rokovi, dokai na yacamuni, ciqomi na sau ni masu, na vakavinavinaka ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni, emeni. Tale ga se vica tale na text a toka qo ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na bula vakailavo ni neitou vuvale kei na gagadre tiko me voli e dua na nodratou lori. Vaka tale ga kina na kena ikarua, Amena, sa lutu tiko mai na yagona ka curu tiko i valenibula mai Lautoka. Rua na text ya ni tou na ciqoma tiko na qiri qo ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ni sa yadra vinaka kemuni. Sa gole tale beka na wekadatou ya na mataka nikua. Tale ga se masulaki mada ga vei kedatou na rua na text qo na mataka ni siga edaidai. Turaga, au masulaka na bula i Amena. Sa tekivu me lutu tiko na yagona. Au sa vakarota na mate cava ga, mate ni gacagaca. Au sa masulaka na gacagaca e loma, Turaga. Dabe buca na yatevusu, na kidney, Turaga. Au sa masulaka, cabori ki vei kemuni. Mate ni gacagaca cava ga, Turaga, vakavuna tiko noqu Kalou na lutu ni yagona. Sa vakarota na yaca i Jisu. Au sa vosa ki na sui, na veiciko, na lewe, na dra. Vinaka vakalevu na cakava na nona itavi na yau ya, me vaka ko ni a buli koya kina. Vinaka vakalevu na we ni kemuni ko ita na vakabulai kina, Amena. Vinaka vakalevu na duri, vinaka vakalevu Turaga, noqu Kalou, na normal tale na temperature ni yagona. Sa ciqomi na vakabauta na yaca i Jisu ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na ligamuni, sega ni lekaleka me na ia na veivakabula ki na nona bula. Nanumi tale ga vei kemuni Turaga na text, noqu Kalou. Lako mai, gadreva beka tiko Turaga, noqu Kalou, na bula vakailavo, na sagataki ni lavo Turaga. E tu na ka ratou gadreva, noqu Kalou. Baleta na vale, baleta beka eso na ka, tekivu beka na bisinisi. O, keimami sa kerea na rede beka, keimami sega ni kila. Io Turaga, ka levu tale ga era tu, dabe tu vata kei na leqa vakailavo. Sa masulaka na nodra bula, noqu Kalou, ena siga vinaka nikua. Ni takoso na Kalou, ni tadola mai na katuba, ni vakarautaka na sala, na neimami Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Gunu yakavi, yakavi, na siliva kei na koula e tiko vei kemuni. Na ka kece ga e tiko vei kemuni. Keimami sa kerea Turaga, ni qai takoso, baleta kemuni ko Jaire, Kalou dau veivakarautaki. Cakacaka mana vakayaco ka, ciqomi na veivakarautaki, ciqomi na cakacaka mana, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se text tarava, o Manoa. Au kila ni curu tiko i valenibula o Manoa, dua na kisi ni coqa, na mataka ni siga edaidai na text-taka tiko mai ni vukea tiko na me cegu tiko ena paipo, ena masulaki tiko na mataka vinaka ni siga edaidai, vaka tale ga kina o Waqa, na nona malumalumu ni pamu ni uto, na mataka vinaka ni siga edaidai, na rua na text ya, ni tou na ciqoma tiko dua na qiri qo, ena mataka ni siga edaidai. Ni sa yadra vinaka kemuni. Ni sa yadra. Alo. Mai, nomuni ulutaga nau. Ni yadra vinaka. Alo. Ia, keitou sa rogoci kemuni. Mai. Au kerea ga na veimasulaki. Emeni. Au kerea ni masulaki na yasaqu matau. Emeni. Na yasaqu matau e tukuni vei au ni stroke, e. Okay. Ni vakamacala tiko ga mai nau. Io, e biu tiko ga na yasana matau, sa rawa ni lako rawa tiko. Okay. Io, sa dua na ka na kena bi na yasaqu matau. Vinaka. Sa i koya? Sa na masu yani o talatala, e? Talatala qase sa na masu vei kedatou na nikua. Io, kemuni mo ni na vakabauta na Kalou ni na cakacaka mana na mataka ni siga nidai. Turaga Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, sa cabori na nona bula na nomuni marama, nomuni vada e qiri tiko mai na mataka ni siga vinaka edaidai. Malumalumu tiko e dua na yasana, nanumi tiko beka ni tauvi koya tiko na stroke. Kemuni na Kalou ko ni a veibuli ena ivakatekivu, ko ni a buli keimami. Ni a buli na vuravura, na tamata kei ira kece era sa tiko kina ena siga vinaka edaidai. Veika kece sara e leqa na veitikina yago i keimami, keimami na kauta ga yani vei kemuni. Au sa vosa na Kalou ki na yalo ni stroke, na yalo ni tauvimate, au sa cavuraka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena gauna oqo na Kalou me vakagalalataka na yago ya. Ena mataka ni siga sa vakarau tiko, yalo ni stroke, biuta na yago ya Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vakakina na Kalou vei Josefa tale ga e curu tiko ena valenibula. Malumalumu tiko na nona uto. Tamaqu, ni veivakarautaki na nona bula. Sega ni dau lekaleka na ligamuni me dau ia na veivakabulai. Ena mataka ni siga, na ligamuni dau dina ena tatara ki na loma ni valenibula, na vanua e tiko kina. Ni na dua tale na bula vou ki na nona uto, ena pamu vakaukauwa, yet you will renew, you will replace the damaged valve and everything else, oh Father God. Na nona uto na Kalou, e vakamalumalumutaka tiko na pamu ni uto, au sa vosa na kena wa ni livaliva kece sara. Ni na veivakarautaki, ni veivakabulai na Kalou, me taucoko na pamu ni uto ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vakakina vei Manoa e davo tiko ena vuku ni coqa, ena mataka ni siga nikua. Tiko beka i domona e dua na tube me vukea na nona cegu. Turaga, e tatao tiko vakalevu na nona icegu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Levu tiko beka na veika e sogota na nona yatevuso, na veika e, na luka kei na veika kece sara e tu i loma, Tamaqu, au sa vakasavasavataka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ni na yaco vua na bula, na veivanua kece sara e mavoa, na vuciko, na sui, na nave, kei na veika kece sara na Kalou e veivakatotogani kina vu ni ca, ena gauna sara ga oqo au sa cavuraka, au vakagalalataka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa vakatusa na bula taucoko, ubiraki na nodratou bula kece sara na nomuni tamata. Mai masulaki tiko na mataka edaidai na nomuni dra talei savasava, nomuni bukawaqa vakalomalagi mai na bure deladratou, yaco sara na qeteqete ni yavadratou. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, rokovi, dokai na yacamuni, ena yacamuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Lino, Josefa, yabaki 8, sega ni taubale rawa tiko mai na gauna e sucu kina. Dua na cauravou oqo yabaki 8. Josefa, na vanua cava o vakasema tiko mai kina, boy? Vakabauta na Kalou ni na cakacaka mana ki na nomu bula ena mataka ni siga nidai. Vakatalega kina vei o Ateca, Form 7 tiko, memory loss. Na gone yalewa oqo e sa tiko oqo ena valenibula ni ulumalumalumu ga oqo ena mataka nikua. Masulaki tiko na nona bula kei na nona matavuvale me tagutuvi na vosa muri ena mataka vinaka ni siga nidai. Cabori mada ga na rua na ulutaga oqo na mataka ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka na bula i Ateca, fomu 7, na Kalou. Na ka e lako curuma tiko na gauna oqo. Au sa masulaka na nona bula, vuli vinaka mai, sa yaco e dua na tagede ni vuli vinaka. Au sa vakarota, Turaga, na tu na vosa minimini. E tu, Turaga, na dusi, e tu na curse, e tu na ka e vakatatao, e vakalatilati. Nomuni vosa e kaya vei keimami, Turaga, ni we ni kemuni ko ita na bula kina e dua e vakabauti kemuni. Nomuni dra, keimami sega ni vola veika caca wale, e siliva kei na koula. Mai na ivalavala sesewa era cakava neimami qase, era bula liu vei keimami. Na dra i Jisu ya au sa masulaka kina nona bula, vanua e tiko kina mai Saint Giles. Vinaka vakalevu ni qai vakataucokotaka nona bula. Vakatu vakaduataka na veika dodonu me tu vakadua. Ni tuvai koya vakavinaka na Kalou. Nona vakasama, Turaga, au sa masulaka vei kemuni. O, vinaka vakalevu, Turaga. Me bure dela na qeteqete ni yavana. Au sa masu na Kalou. Ke tu na ka e vakatatao ki na nona bula, e vakalatilati, e vesuka tu na nona bula na veiyalo velavela eso, au sa vakarota, au cavuraka ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O Turaga, nanuma ki vei kemuni dua na gone sa yabaki 8. Au sa cabora na nona bula vei kemuni. Se bera tiko ni taubale, sega tiko ni lako rawa. O Turaga, mai na gauna e sucu kina, au sa masulaka vei kemuni na nona bula. Au vosa ki na duruna. Au vosa, noqu Kalou, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, na isema ni sui kece. Ena yaca i Jisu, taubale, toso ena yaca i Jisu. O, vinaka vakalevu, Turaga, ni na vakayaco ka cakacaka mana. O i kemuni na Kalou, ko ni vosa ga. Na Turaga ya, na Cakacaka na wase 3. Kaya ko Pita vata kei Joni, siliva kei na koula e sega. Yaca i Jisu na kai Nasareci, tucake ka lako. Keimami vakabauta na Kalou, na yaca ya se bera ni veisau. Ena cakacaka mana ena siga levu nikua. Ena vakayaco ka, tu beka na vakanananu e rai vakatamata ni sa sega ni rawa. Baleta e dodonu me sa taubale. Ia nikua keimami sa ciqoma na vakabauta ni na toso na nomuni cakacaka mana, vanua e davo tu kina. Ena toso na qurulasawa, yavala na yavana. O na veitikina yagona ena yavala. Ena yaca i Jisu. Turaga, o Ateca ena bula, na lesu tale. Me vaka e dodonu me vuli vinaka, me wili vola vakavinaka, volavola vakavinaka, baleta na tagede ni vuli sa yacova. Tu beka na vakalatilati vakatatao. Nikua sa vakarusai tani ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga, ni qai solia lesu tale na veika dodonu mo ni solia vei koya. Baleta ivotavota ko ni sa vakarautaka tu na nona bula o Ateca ena siga levu nikua. Sa ciqomi tiko na bula, ciqomi na sereki ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. 3275136 na naba ni talevoni rawa ni o ni veitaratara mai kina, se rawa tale ga ni o ni text mai na 9722117 na naba ni talevoni veikauyaki, rawa tale ga ni o ni text mai kina me na masulaki yani na nomuni gagadre ena mataka ni siga nidai. Vakuri tu ga vei kedatou na text ena mataka vinaka ni siga nikua. O Mrs Singh, vuli tiko e USP. Dou mosi kaukaua tiko na yasa ni ketena ka sa vasukai mai valenibula, dou mai mosimosi tiko na ketena ena mataka ni siga nidai. Na text qori ena yaga meda na sauma mada na qiri qo ena mataka ni siga nidai. Praise the Lord, ni sa yadra vinaka. Ni sa yadra vinaka kemuni. Sa gole tale na wekada ya. Tale ga se Mrs Singh, vaka tale ga kina na ikarua ga ni text na mataka ni siga nidai, na neitou vale renovate tiko i Naulu, kune ni tiko so na tatao na mataka ni siga nidai, eratou kerea tiko na matavuvale qo, ke rawa ni masulaki na me tagutuvi na vosa minimini kei na vosa muri ena mataka ni siga nidai. E dua na vakavinavinaka tale ga e gole tiko mai na mataka nikua, au kila ni dua na timi a masumasu na macawa sa oti, o Aisake sa bula, sa lesu i vuli ena macawa oqo. Tou ciqoma tiko dua na qiri qo ena mataka ni siga nidai. Ni sa yadra vinaka kemuni. Ni bula vinaka. Kerea ga me masulaki na neitou talevu e vosamuritaki keitou na macawa sa oti, kerea me tagutuvi na vosamuri. Emeni. Sa i koya? Io, vinaka. Vinaka. Emeni, taqase. Turaga, au sa tusaqata na vosa muri, na vosa minimini e dau lako muria na luvemuni na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tou sa vakatusa na vosa ni vuku, na vosa ni yalomatua ena mataka ni siga vinaka edaidai. Baleta na veika keimami na vakatusa, keimami na ciqoma. Ia au sa musuka laivi ya, Tamaqu, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na vosa muri e lako curuma matavuvale eratou qiri tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakakina na vosa muri eso e lako curuma e dua na matavuvale, sagai tiko mai me vakatorocaketaki na nodratou bula vakamatavuvale. Au sa cavuraka na Kalou na veivosa muri eso, ka e vakatatao kina na vu ni ca ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, vakarusai, talaraki ena buka o Agameli, me tadola na veikatuba, na veivakatorocaketaki, na nomuni tuvatuva, na veika ko ni sa tugana na Kalou ena mata ni yalomuni, na veika me keimami vinaka kina ka sega ni ca, me solia vei keimami na nuinui vinaka ena veigauna sa tu mai muri. I pray, Father, for the life of Mrs Singh has been discharged from the hospital with never-ending abdominal pain, oh Father God. I pray, Father, for your precious blood from the crown of her head right down to the very soles of her feet, that you will heal her right now. Your power of healing, oh Father God, will flow from the crown of her head right to the very sole of her feet right now. You are the doctor of all doctors. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Na vanua sa lai tao kina na vuniwai, kemuni qai cakacaka mana na Kalou me toso na ligamuni na veivakabulai na bula nei Mrs Singh ena mataka ni siga vinaka edaidai. Ni ko ni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa vakatusa na bula taucoko. Sautu na sau lagilagi kei na bula ya. Na matavuvale struggle tiko beka na veika me baleta na nodratou property. Na vosa muri kece sara e lako curuma na matavuvale qiri tiko mai nikua, keitou sa musuka laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vakatusai na bula, na sautu na sau lagilagi ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula. Dua na itokani sa toqo. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula. Nomuni ulutaga. Ni sa bula vinaka kemuni. Ia, ni sa bula. Ia, ni bula vinaka talatala. Ni bula, ni bula vinaka. Kerea me masulaki ga na bula ni cakacaka ni neitou ta. Emeni. Sa yacovi tiko mai na gauna ni nona vakarau cegu kina na nona cakacaka. Emeni. Me tuvaka ga na Kalou na nona na gadre, sa nona plans kece sa vakabibitaka tu, me sa vakatau sara ga ka gadreva na Kalou me veiliutaki kei na nona vakanananu. Vakauasivi ni dau levu na takoso mai ena bula ni matavuvale, ni veiwekani. Ia au gadreva ga me tu donu na vakanananu me solia tiko vua na Kalou. Sa i koya? Koya ga ya talatala. Vinaka, vinaka, vinaka. Turaga, au sa masulaka na bula ni marama e qiri tiko mai, masulaka na bula ni turaga na watina, na nona cakacaka, vakarau mai cegu tiko na Kalou. Vinaka vakalevu na vakatulewa vakalou, na vakatulewa vinaka. Vinaka vakalevu Turaga ni ko na tadolava na vakasama me rai vakayalomatua, rai vakalou, me lewe kemuni na Kalou, ko ni solia na vuku, kemuni solia na yalomatua. Au sa masulaka na nona bula vakatama loma ni matavuvale, me kakua ni dua na ka e vakalatilati, tu na ka vakatatao, me kakua ni vikotaki vakarawarawa na vosa lako mai tuba. Au sa masu na Kalou ni qai liutaka na vuvale, kemuni ko ni tuva tu na matavuvale oqo Turaga, ena veisiga vinaka ni mataka, ni mai cava na cakacaka vakavuravura. Ia Turaga, e dua na inuinui e tu, se bera vakadua ni veisau, oi kemuni na Kalou. E kaya na Tui Levu ko Tevita, keimami na tacake na ulunivanua sa taka mai kina neimami vukevuke. E dua na vanua me ratou tacake kina na matavuvale oqo. E sa mai tao na ka kece. Oi kemuni na tosoya na Kalou, e dua tale na levolo me vakaraitaki ga vei iratou ni kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu ni veisotavi na bula ena veisiga. Vinaka vakalevu ni veisotavi Turaga na kakana, veivakarautaki loma ni matavuvale, me ratou kakua vakadua ni nuiqawaqawa. Kau laivi na yalo ni rere, kau laivi Turaga na suki muri. muri, kau laivi na yalolailai, me ra kakua ni vakanuinui tu ga e dua na ka, baleta e dua na inuinui sa bera vakadua ni veisau, o i kemuni na Kalou. Ni takoso, ni veivakarautaki, ni vakarautaka na sala. Kemuni sega ni lekaleka, sega ni bera dua na gauna ni na vakayaco ka loma ni matavuvale. Vei ira tale ga Turaga na veimatavuvale, na cakacaka eso era gadreva tu na Kalou. Vinaka vakalevu ni sa mai cegu beka eso. Turaga ni veivakarautaki, ni vakaraitaki kemuni na Kalou. Ni o kemuni ko Jaire, kemuni ko Apenisa na vatu ni veivuke. Au sa masu na Kalou, ni cakacaka mana, vakayaco ka na Kalou. Ni kemuni sega ni lekaleka dua na gauna. Vinaka vakalevu ni veisotavi. A ciqomi na veivakarautaki, a ciqomi na ilavo, a ciqomi na vale, sau ni rede, o na bisinisi, na laiseni, ka kece na vakarautaka loma ni matavuvale. Sa ciqomi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Dua tale na itokani sa toqo, ni sa bula vinaka kemuni. Ni bula vinaka talatala qase. Ia, ni bula. Mai. Hello. Ia, ni bula, keitou sa rogoci kemuni. Ni bula, ni bula vinaka talatala qase. Taumada au rogo na ka au kerea tiko meu masulaki kina, se bera ga niu kerea, au gadreva meu vakaraitaka ga noqu vakavinavinaka na veimasulaki vakayacori tiko. Au a gadreva dua na ilavo me gole mai, me veivasagai kina me repair noqu motoka. Naka. Au a sasaga loan, qai mani sega ni rawa na loan, ia qai dolava na katuba tale na Kalou levu. Rawa kina ni soli tale mai vei au dua na ilavo oqo, e vakatolutaki na ilavo e soli mai au kerea na loan. Naka. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou levu na mataka nikua. Rogo na ulutaga au kerea tiko me veimasulaki na bula ga nei noqu ta, na bula ni gunu yaqona, sivi tiko na noqu gunu yaqona. Emeni. Vata tale ga kina na bula ni noqu na. Emeni. Volivolitaki yaqona tiko na gauna oqo. Gadreva tiko na toso na loma ni bula ni vuvale. Kena levu saka. Naka. Vakabauta ga na Kalou na mataka vinaka ni siga nidai, ni na dua yani na masu Turaga. Sa vakavinavinakataki vei kemuni Turaga na itokani e qiri tiko mai na mataka ni siga nidai. Na nona gagadre Turaga, levu na ka ko ni sa vakayacora ki na nona bula. Sa vakila o koya na veisau, sa vakila na vinaka, sa vinaka, sa vakila Turaga na kamikamica ni veiqaravi vata kei kemuni, e vinakata tale ga me rau vakila na nona itubutubu na mataka ni siga nidai. Turaga, na mataka ni siga nikua Turaga, au sa cabora na nona nanuma, na nona kerekere vei kemuni na mataka ni siga nidai. Au sa vakarota yalo ni veivakatotogani ni gunugunu yaqona na loma ni vale e susu tiko kina na mataka ni siga nikua Turaga, kau sa vauca na mataka ni siga nikua me biuta na loma ni vale, biuta na bula ni tubutubu turaga, tubutubu marama ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, na nona tagi, na nona gagadre, na nona nanuma na bula ni vuvale ena mataka ni siga nidai. Yalo ni veivakasewasewani ni meca, ni vu ni ca na mataka ni siga nidai. Keitou sa duavata kina na mataka ni siga nikua Turaga, ni na vauci vakadua, vakatawayagataki Turaga ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na veisereki, na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni cakacaka mana ki na cauravou oqo na mataka ni siga nidai. Me na qai qiri tale mai Turaga, me sa tukuni yalotaka Turaga nomuni dau veisotavi ena loma ni matavuvale na mataka ni siga nidai. Turaga, vei ira kece era qiri mai, ra text mai, so era sega ni wiliki na nodra text. Tamaqu, noqu masu na mataka ni siga nidai, ena ilumu keitou lesi mai kina, ena ilumu Turaga ko ni veitalai mai kina vua na nomuni tamata na mataka nikua. Keitou sa mai sereka ena television set ena mataka ni siga nidai. Vei ira kecekece na sa ra Facebook tiko mai Turaga, e sa sereki yani vei ira Turaga na ilumu oqo na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, o ni vakavuna na program oqo, o ni solia vata mai na kena ilumu ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, masu na vakavinavinaka. Sega tale ni dua na yaca, yaca ni Luvemuni ga o Jisu, sa yaco me neitou iVakabula dina dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Turaga kei na marama, cauravou vata kei na goneyalewa, sa mai toboki keda koso tale tiko gauna ena mataka vinaka ni siga nidai. Sa ka levu na vakavinavinaka ena nomuni dau duavata tu mai na mataka ni siga nikua, mai na 11 kei na 12 na kaloko, mai na Moniti, Tusiti, Vukelulu, dau vakayacori kina, era sureti na qase levu ni veisoqosoqo lotu era dau mai veitokoni ena vuku ni veimasulaki, na masulaki ni noda matanitu ena mataka ni siga nidai. Duavata mai ena siga ni mataka, era na mai masu tale tu ga na qase levu, era sureti mai na veimata ena veisoqosoqo lotu mera na mai cabora tiko na noda matanitu. Da veitokoni mai vei keda na lewe ni lotu, sa da dau raica na noda qase levu era dau mai masu. Da veitokoni mai ena mataka nikua, da share-taka yani na program oqo ena Mai TV mera kila na veiwekani ena mataka ni siga nidai ni bula tiko e dua na Kalou ena mataka nikua. Ena timi ga qoka ena Miracles Do Happen ena Mai TV na mataka nikua, vata kei ira kece sara na dauniveiqaravi era veiqaravi voli yani na mataka ni siga nidai. Sa neitou masu ni na dua na veimama ni siga vinaka ena vakarautaka tale tiko na Kalou vei keda na mataka ni siga nikua. God bless you in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.